guys, welcome to my YouTube channel. Di video kali ini aku akan membuat cara slime yang membuat slime yang lengket jadi soft dan enggak lengket. Jadi langsung aja. Aku tadi baru bikin itu juga channel. Aku tadi baru bikin juga, masukin ke YouTube. Jadi langsung aja. Like dulu sekarang ya guys. Lengket dulu. Apa maksudnya? Like dulu ya sekarang dan subscribe itu gratis banget. Maaf, tadi ada telepon. Let's start date. Pertama kita masukin bedak. Kamu, entar dulu. Ada pen kacang lah. Memang. Ini slime ya. Ya udah makan. Ini slime. Udah taruh. Enggak lengket ya? Lengket deh. Ya. Ini slime-nya. Mana teh pucuk? Iksan ya udah nih. Ini kita kasih bedak satu. Kita kasih bedak. Tuh. Udah tabur kemudian. Tuh. Oh, ini slime nya. Maaf tadi dikunci. Ini super stretchy. Oh my god. Jadi nggak lengket. Stretchy, soft, dan holdable. Terus kita kasih ini. Aku dulu. Karena nggak ada air kita pakai aja. Terserah aku maunya pakai minyak wangi aja ya. Nih, aku pakai yang custom kids hair dan body. Yang ini aja satu. Dua semprot aja. Kalau jangan terlalu. Oke. Kita aduk. Tapi aku nggak kelihatan. Ini kalau kamu kelihatan. Oke, segini aja videonya. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe. Jadi cara subscribe adalah klik tombol subscribe atau langganan klik tombol itu sampai bertambah. Oke, let's get started. Maaf. Jangan lupa like, komen di bawah dan share ke teman kalian. Bye bye. Bye bye. Bye bye.